nasaun 11 aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika. Embaixadór não rezidente sira husi nasaun 11 aprezenta sira-nia karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e. Objetivu husi aprezenta karta kredensiál ne'e atu hametin amizade no kooperasaun iha nivel globál no rejionál ne'e imperativu ba Timor-Leste, no estabelese kanál diplomátiku foun atu hasa'e kolaborasaun polítika, ekonómika, sosiál no kulturál ba benefísiu ba malu husi nasaun hotu-hotu ne'ebé envolve. Embaixadór sira-ne'e maioria sira-nia rezidénsia iha Jakarta, Indonézia, no rua mak nia rezidénsia iha Canberra, Austrália, no Singapura. No nasaun 11 ne'e mak hanesan Repúblika Arab Ejitu, Kanadá, Dinamarka, Grésia, Irán, Pakistaun, Reinu Kamboja, Laos, Aljéria, Áfrika Súl no Suésia. Joanico Vicente, Adérito Ximenes, GMN.